lagi di channelnya Eka Pratama ya. Kali ini kita akan makan mukbang seperti ini. Minum dulu ya, roti keju, roti gato sudah ya. Oke, kita baca doa dulu. Doa ya. Badan. Oke. Kita minum dulu. Susah deh sih. Susah loh. Dah. Oke. Makan, mari makan. Mari makan. Makan guys. Makan loh. Kejunya selainya mantap. Kejunya ini lebih enak guys. Sama-sama enak guys. Ini ada selainya guys. Enak bang. Nanti isi kejunya ada 2. Kayaknya aku tadi habis makan 4 kali atau 3 kali lupa guys. Kamu 4 kali ya. Oke. Guys, mantap. Maaf kalau ada yang salah dari ngomongnya lu atau ya. Maaf. Karena gak ingat. Mohon maaf kalau adikku bahasa balik ke. Ya memang sih aku balik. Nah, aku mungkin di kamarnya. Karena aku lebih suka di kamar. Mari minum. Ini aku. Dulu kan. Apa ya? Lupa. Gak usah cerita. Kita harus cerita. Mantep lor. Jangan lupa Subscribe dan like, subscribe, jangan lupa komen, jangan yang aneh-aneh. Ya, kita menuju 2 juta subscriber. Ya, atau 1000 atau 2000 atau 5000 5000 ya guys. Ya aku kalau udah 5000 subscriber, kalau udah 5000 subscriber, aku akan mau membuat kabin. Tuh katanya nggak sopan adikku guys. Kabe Oke, karena bahasa Bali itu enggak sih. Ini apa namanya? Kalau ngelangkain orang dia baca itu harus bilang cabe ya. Kalau kabe berkulun. Besok aku mau ngantar nggak ada dia. Karena besok aku mau apa? Karena besok aku mau video grup. Habis dua. Dadah guys, atau dulu ya. Dadah guys, atau dulu ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Banyak-banyaknya. Bye.